An teachtan seo chonig muid rá sitcom an scáilán cean le Amy Huberman cean ghrinn Amy Huberman chonig mu ceanna le Sharon Horgan. So dhearrá go eiscecht vís teachtan seo. Nílín te sin lehéidir sin difriocht. An difriocht capam le tríomhlín ceirhlín a nús fiú an Amy Schumer tá si go mór mar réime tá rudí taréis ahrú go mór aríim ghfuil mud in an leart méile rudí níos mó a leart riaile rudí níos commónta. Bhí trodar a bhain dá mar rudí gur banthú ag déanamh Green bhechar a bheith síos ar tain agus ag rá ó chun mis tá cho ráir níl mé an bucha char a bheith gan bla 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 bla. Déanana rudí stereotypical go bhrá. Anis is féile bheith nghuiomh ó seir tá an nócha bucla cóirde gom tá mé róhanní well. Níl is go an airfáid sin ach is féidir le a bheith ag stáis ag nghuiomh agus ag spochas na rudí go méich fér ag spocha as leis na blianta. So tá rudí tar éis ahrú capam. Tá fios trééis teachtar ach tá fós brú ann mar ví rá ag siad a bhí sé chuin faoi brú. Agus tá brú ar le ar gúlín amán ceapam mar dá mar rudí ag muna bhfuil gig má ag fear dean daoine ó bhí trocí aige. Tarníonn sé a gacéine ní rud mór ach dámar muna bhfuil gig má agamsa dean daoine well tá spáin se sin ná níl maná granúir. Tá brú ar gúlín amán ceapam. Agus trasíonn se sin annach chuid réimsí síl. Cinnte, agus tháinig Martina Fitzgerald amach leis chomá dúirt si tá se ócé de a bheith réisiúnta maithaige fós agus a bheith na folateúir.